La creciente. Al amanecer crece el río. Retumban en el alba los enormes troncos que vienen del páramo. Sobre el lomo de las pardas aguas bajan naranjas maduras, terneros con la boca bestialmente abierta, techos pajizos, loros que chillan sacudidos bruscamente por los remolinos. Me levanto y bajo hasta el puente. Recostado en la baranda de metal rojizo, miro pasar el desfile abigarrado. Espero un milagro que nunca viene. Tras el agua de repente enriquecida con dones fecundísimos se va mi memoria. Transito los lugares frecuentados por los adoradores del cedro balsámico. Recorro perfumes, casas abandonadas, hoteles visitados en la infancia, sucias estaciones de ferrocarril, salas de espera. Todo llega a la tierra caliente empujado por las aguas del río que sigue creciendo, la alegría de los carboneros, el humo de los alambiques, la canción de las tierras altas, la niebla que exorna los caminos, el vaho que despiden los bueyes, la plena, rosada y prometedora ubre de las vacas. Voces angustiadas comentan el paso de cadáveres, monturas, animales con la angustia pegada en los ojos. Los murciélagos que habitan la cueva del duende huyen lanzando agudos gritos y van a colgarse a las ramas de los guamos o a prenderse de los troncos de los cámbulos. Los espanta la presencia ineluctable y pasmosa del hediondo barro que inunda su morada. Sin dejar de gritar, solicitan la noche en actitud hierática. El rumor del agua se apodera del corazón y lo tumba contra el viento. Torna la niñez, oh juventud pesada como un manto. La espesa humareda de los años perdidos esconde un puñado de cenizas miserable. La frescura del viento que anuncia la tarde pasa velozmente por encima de nosotros y deja su huella opulenta en los árboles de la cuchilla. Llega la noche y el río sigue gimiendo al paso arrollador de su innúmera carga. El olor a tierra maltratada se apodera de todos los rincones de la casa y las maderas crujen blandamente. De cuando en cuando, un árbol gigantesco que viajara toda la noche anuncia su paso al golpear sonoramente contra las piedras. Hace calor y las sábanas se pegan al cuerpo. Con el sueño a cuestas, tomo de nuevo el camino hacia lo inesperado en compañía de la creciente que remueve en mí los más escondidos frutos de la tierra. El viaje. No sé si en otro lugar he hablado del tren del que fui conductor. De todas maneras, es tan interesante este aspecto de mi vida que me propongo referir ahora cuáles eran algunas de mis obligaciones en ese oficio y de qué manera las cumplía. El tren en cuestión salía del páramo el 20 de febrero de cada año y llegaba al lugar de su destino, una pequeña estación de veraneo situada en Tierra Caliente, entre el 8 y el 12 de noviembre. El recorrido total del tren era de 122 kilómetros, la mayor parte de los cuales los invertía descendiendo por entre brumosas montañas sembradas íntegramente de eucaliptos. Siempre me ha extrañado que no se construyan violines con la madera de ese perfumado árbol de tan hermosa presencia. 15 años permanecí como conductor del tren y cada vez me sorprendía deliciosamente la riquísima gama de sonidos que despertaba la pequeña locomotora de color rosado al cruzar los bosques de eucaliptos. Cuando llegábamos a la tierra templada y comenzaban a aparecer las primeras matas de plátano y los primeros cafetales, el tren aceleraba su marcha y cruzábamos veloces los vastos potreros donde pasían hermosas reses de largos cuernos. El perfume del pasto yaraguá nos perseguía entonces hasta llegar al lugarejo donde terminaba la carrilera. Constaba el tren de 4 vagones y un furgón, pintados todos de color amarillo canario. No había diferencia alguna de clases entre un vagón y otro,
pero cada uno era invariablemente ocupado por determinadas gentes. En el primero iban los ancianos y los ciegos. En el segundo, los gitanos, los jóvenes de dudosas costumbres y, de vez en cuando, una viuda de furiosa y postrera adolescencia. En el tercero viajaban los matrimonios burgueses, los sacerdotes y los tratantes de caballos. El cuarto y último había sido escogido por las parejas de enamorados, ya fueran recién casados o se tratara de alocados muchachos que habían huido de sus hogares. Ya para terminar el viaje, comenzaban a oírse en este último coche los tiernos lloriqueos de más de una criatura, y por la noche, acompañadas por el traqueteo adormecedor de los rieles, las madres arrullaban a sus pequeños, mientras los jóvenes padres salían a la plataforma para fumar un cigarrillo y comentar las excelencias de sus respectivas compañeras. La música del cuarto vagón se confunde en mi recuerdo con el ardiente clima de una tierra sembrada de jugosas guanábanas, en donde hermosas mujeres de mirada fija y lento paso escaseaban el guarapo en las noches de fiesta. Con frecuencia actuaba el sepulturero, ya fuera un anciano fallecido en forma repentina o se tratara de un celoso joven del segundo vagón envenenado por sus compañeros. Una vez sepultado el cadáver, permanecimos allí 3 días vigilando el túmulo y orando ante la imagen de Cristóbal Colón, santo patrono del tren. Cuando estallaba un violento drama de celos entre los viajeros del segundo coche o entre los enamorados del cuarto, ordenaba detener el tren y dirimía la disputa. Los amantes, reconciliados o separados para siempre, sufrían los amargos y duros reproches de todos los demás viajeros. No es cualquier cosa permanecer en medio de un páramo helado o de una ardiente llanura, donde el sol reverbera hasta agotar los ojos, oyendo las peores indecencias, enterándose de las más vulgares intimidades y descubriendo, como en un espejo de 2 caras, tragedias que en nosotros transcurrieron soterradas y silenciosas, denunciando apenas su paso con un temblor en las rodillas o una febril ternura en el pecho. Los viajes nunca fueron anunciados previamente. Quienes conocían la existencia del tren se pasaban a vivir a los coches 1 o 2 meses antes de partir, de tal manera que a finales de febrero se completaba el pasaje con alguna ruborosa pareja que llegaba a cesante o con un gitano de ojos de escupitajo y voz pastosa. En ocasiones sufríamos, ya en camino, demoras hasta de varias semanas debido a la caída de un viaducto. Días y noches nos atontaba la voz del torrente, en donde se bañaban los viajeros más arriesgados. Una vez reconstruido el paso, continuaba el viaje. Todos dejábamos un ángel feliz de nuestra memoria rondando por la fecunda cascada, cuyo ruido permanecía intacto, y de repente, pasados los años, nos despertaba sobresaltados en medio de la noche. Cierto día me enamoré perdidamente de una hermosa muchacha que había quedado viuda durante el viaje. Llegado que hubo el tren a la estación terminal del trayecto, me fugué con ella. Después de un penoso viaje, nos establecimos a orillas del gran río, en donde ejercí por muchos años el oficio de colector de impuestos sobre la pesca del pez púrpura que abunda en esas aguas. Respecto al tren, supe que había sido abandonado definitivamente y que servía a los ardientes propósitos de los veraneantes. Una tupida maraña de enredaderas y bejucos invade ahora completamente los vagones y los azulejos han fabricado su nido en la locomotora y el furgón. Los elementos del desastre. Álvaro Mutis. 1. Una pieza de hotel ocupada por distracción o prisa, cuán pronto nos revela sus proféticos tesoros. El arrogante granadero Bersaglier funambulesco, el rey muerto por los terroristas, cuyo cadáver despernacado en el coche se mancha precipitadamente de sangre, el desnudo tentador de senos argivos y caderas 1900, la libreta de apuntes y los dibujos obscenos que olvidara un agente viajero, una pieza de hotel en tierras de calor y vegetales de tierno tronco y hojas de plateada pelusa, esconde su cosecha siempre renovada tras el pálido orín de las ventanas. 2. No espera a que estemos completamente despiertos. Entre el ruido de 2 camiones que cruzan veloces el pueblo, pasada la medianoche,
Fluye la música lejana de una humilde vitrola que lenta e insistente nos lleva hasta los años de imprevistos sudores y agrio aliento, al tiempo de los baños de todo el día en el río torrentoso y helado que corre entre el alto muro de los montes. De repente calla la música para dejar únicamente el bordoneo de un grueso y tibio insecto que se debate en su ronca agonía hasta cuando el alba lo derriba de un golpe traicionero. 3. Nada ofrece de particular su cuerpo, ni siquiera la esperanza de una vaga armonía que nos sorprenda cuando llegue la hora de desnudarse. En su cara, su semblante de anchos pómulos grandes, ojos oscuros y acuosos, la boca enorme, brotada como la carne de un fruto en descomposición, su melancólico y torpe lenguaje, su frente estrecha, limitada por la pelambre salvaje que se desparrama como maldición de soldado. Nada más que su rostro advertido de pronto desde el tren que viaja entre dos estaciones anónimas, cuando bajaba hacia el cafetal para hacer su limpieza matutina. 4. Los guerreros, hermano, los guerreros cruzan países y climas con el rostro ensangrentado y polvoso y el rígido ademán que los precipita a la muerte. Los guerreros esperados por años y cuya cabalgata furiosa nos arroja a la medianoche del lecho, para divisar a lo lejos el brillo de sus arreos que se pierde allá, más abajo de las estrellas. Los guerreros, hermano, los guerreros del sueño que te dije. 5. El zumbido de una charla de hombres que descansaban sobre los bultos de café y mercancías, su poderosa risa al evocar mujeres poseídas hace años, el recuento minucioso y pausado de extraños accidentes y crímenes memorables, el torpe silencio que se extendía sobre las voces como un tapete gris de hastío, como un manoseado territorio de aventura, todo ello fue causa de una vigilia inolvidable. 6. La hiel de los terneros que macula los blancos tendones palpitantes del alba. 7. Un hidroavión de juguete tallado en blanda y pálida madera sin peso baja por el ancho río de corriente tranquila, barrosa, ni se mece siquiera, conservando esa gracia blanca y sólida que adquieren los aviones al llegar a las grandes selvas tropicales. Qué vasto silencio impone su terso navegar sin estela. Va sin miedo a morir entre la marejada rencorosa de un océano de aguas frías y violentas. 8. Me refiero a los ataúdes, a su penetrante aroma de pino verde trabajado con prisa, a su carga de esencias en blanda y lechosa descomposición, a los estampidos de la madera fresca que sorprenden la noche de las bóvedas como disparos de cazador ebrio. 9. Cuando el trapiche se detiene y queda únicamente el espeso borboteo de la miel en los fondos, un grillo lanza su chillido desde los pozuelos de agrio guarapo espumoso. Así termina la pesadilla de una siesta sofocante, herida de extraños y urgentes deseos despertados por el calor que rebota sobre el dombo verde y brillante de los cafetales. 10. Afuera, al vasto mar lo mece el vuelo de un pájaro dormido en la hueca inmensidad del aire, un ave de alas recortadas y seguras, oscuras y augurales. El pico cerrado y firme cuenta los años que vienen como una gris marea pegajosa y violenta. 11. Por encima de la roja nube que se cierne sobre la ciudad nocturna, por encima del afanoso ruido de quienes buscan su lecho, pasa un pueblo de bestias libres en vuelo silencioso y fácil. En sus rosadas gargantas reposa el grito definitivo y certero. El silencio ciego de los que descansan sube hasta tan alto. 12. Hay que sorprender la reposada energía de los grandes ríos de aguas pardas que reparten su elemento en las cenagosas extensiones de la selva, en donde se crían los peces más voraces y las más blandas y mansas serpientes. Allí se desnuda un pueblo de altas hembras de espalda sedosa y dientes separados y firmes, con los cuales muerden la dura roca del día. Una palabra. Cuando de repente en mitad de la vida llega una palabra jamás antes pronunciada,
Una densa marea nos recoge en sus brazos y comienza el largo viaje entre la magia recién iniciada, que se levanta como un grito en un inmenso hangar abandonado, donde el musgo cobija las paredes. Entre el óxido de olvidadas criaturas que habitan un mundo en ruinas, una palabra basta, una palabra y se inicia la danza pausada que nos lleva por entre un espeso polvo de ciudades, hasta los vitrales de una oscura casa de salud, a patios donde florece el hollín y anidan densas sombras, húmedas sombras que dan vida a cansadas mujeres. Ninguna verdad reside en estos rincones, y sin embargo allí sorprende el mudo pavor que llena la vida con su aliento de vinagre, rancio vinagre que corre por la mojada despensa de una humilde casa de placer. Y tampoco es esto todo. Hay también las conquistas de calurosas regiones donde los insectos vigilan la copulación de los guardianes del sembrado, que pierden la voz entre los cañaduzales sin límite, surcados por rápidas acequias y opacos reptiles de blanca y rica piel. Oh, el desvelo de los vigilantes que golpean sin descanso sonoras latas de petróleo para espantar los acuciosos insectos que envía la noche como una promesa de vigilia. Camino del mar, pronto se olvidan estas cosas. Y si una mujer espera con sus blancos y espesos muslos abiertos, como las ramas de un florido písamo centenario, entonces el poema llega a su fin. No tiene ya sentido su monótono treno de fuente turbia y siempre renovada por el cansado cuerpo de viciosos gimnastas. Solo una palabra, y se inicia la danza de una fértil miseria. Nocturno. La fiebre atrae el canto de un pájaro andrógino y abre caminos a un placer insaciable que se ramifica y cruza el cuerpo de la tierra. Oh, el infructuoso navegar alrededor de las islas donde las mujeres ofrecen al viajero la fresca balanza de sus senos y una extensión de terror en las caderas. La piel pálida y tersa del día cae como la cáscara de un fruto infame. La fiebre atrae el canto de los resumideros donde el agua atropella los desperdicios. Los trabajos perdidos. Por un oscuro túnel en donde se mezclan ciudades, olores, tapetes, iras y ríos, crece la planta del poema. Una seca y amarilla hoja prensada en las páginas de un libro olvidado es el vano fruto que se ofrece. La poesía sustituye. La palabra sustituye. El hombre sustituye. Los vientos y las aguas sustituyen. La derrota se repite a través de los tiempos. Ay, sin remedio. Sin matar los leones y alimentar las cebras, perseguir a los indios y acariciar mujeres en mugrientos solares, olvidar las comidas y dormir sobre las piedras, ¿es la poesía? Entonces ya está hecho el milagro y sobran las palabras. Pero si acaso el poema viene de otras regiones, si su música predica la evidencia de futuras miserias, entonces los dioses hacen el poema. No hay hombres para esta faena. Cruzar el desierto cantando, con la arena triturada en los dientes y las uñas con sangre de monarcas, es el destino de los mejores, de los puros en el sueño y la vigilia.
los días partidos por el pálido cuchillo de las horas, los días delgados como el manantial que brota de las minas, los días del poema. Cuánta vana y frágil materia preparan para las noches que cobija una lluvia insistente sobre el zinc de los trópicos. Hierbas del dolor. Todo aquí muere lentamente, evidentemente, sin vergüenza. Hasta las rieles del tren se entregan al óxido y marcan la tierra con infinita ira, paralela y dorada. La gracia de una danza que rigen escondidos instrumentos, la voz perdida en las pisadas perdidas en el polvo perdido en la vasta noche de cálidas extensiones, o solamente la gracia de la fresca madrugada que todo lo olvida, el puente del alba con sus dientes y sombras de agria leche. Poesía, moneda inútil que paga pecados ajenos con falsas intenciones de dar a los hombres la esperanza. Comercio milenario de los prostíbulos. Esperar el tiempo del poema es matar el deseo, aniquilar las ansias, entregarse a la estéril angustia. Y además, las palabras nos cubren de tal modo que no podemos ver lo mejor de la batalla cuando la bandera florece en los sangrientos muñones del príncipe. Eternizad ese instante. El metal blando y certero que equilibra los pechos de incógnitas mujeres es el poema. El amargo nudo que ahoga a los ladrones de ganado cuando se acerca el alba es el poema. El tibio y dulce hedor que inaugura a los muertos es el poema. La duda entre las palabras vulgares para decir pasiones innombrables y esconder la vergüenza es el poema. El cadáver hinchado y gris del sapo lapidado por los escolares es el poema. La caspa luminosa de los chacales es el poema. De nada vale que el poeta lo diga. El poema está hecho desde siempre. Viento solitario, garra disecada y quebradiza de un ave poderosa y tranquila, vieja en edad y valerosa en su trance. Amém. Que a morte te acolha com todos os teus sonhos intactos. No regresso de uma furiosa adolescência, no começo das férias que nunca te deram, distinguir-te-á a morte com um primeiro aviso. Abrir-te-á os olhos para as suas grandes águas, iniciar-te-á na sua constante brisa de outro mundo. A morte confundir-se-á com os teus sonhos, e neles reconhecerá os signos que outrora fora deixando como um caçador que no seu regresso reconhece as suas marcas na fenda. La muerte de Matías Aldecoa. Ni cuestor en Queronea, ni lector en Bolonia, ni coracero en Valmy, ni infante en Ayacucho. En el Orinoco voceador fallido, buscador de metales en el verde Quindío, farmacéuta ambulante en el Cayón de Chicamocha, mago de feria en onda, hinchado y vertiginoso cadáver en las presurosas aguas del Conveima, girando en los espumosos remolinos, sin ojos ya y sin labios, exudando sus más secretas mieles, desnudo, mutilado, golpeado sordamente contra las piedras, descubriendo de pronto en algún rincón aún vivo de su yerto cerebro la verdadera, la esencial materia de sus días en el mundo, un mudo adiós a ciertas cosas, a ciertas vagas criaturas, confundidas ya en el último relámpago de nostalgia, y luego nada, un rodar en la corriente, hasta vararse en las lianas de la desembocadura, menos aún que nada,
ni cuestor en Queronea, ni lector en Bolonia, ni cosa alguna memorable. Hija eres de los Lágidas. Hija eres de los Lágidas. Lo proclaman la submarina definición de tu rostro, tu piel salpicada por el mar en las escolleras, tu andar por la alcoba llevando la desnudez como un manto que te fuera debido. En tus manos también está esa señal de poder, ese aire que las sirve y obedece cuando defines las cosas y les indicas su lugar en el mundo. En un recodo de los años, de nuevo, intacto, sin haber rozado siquiera las arenas del tiempo, ese aroma que escoltaba tu juventud y te señalaba ya como auténtica heredera del linaje de los Lágidas. Me pregunto cómo has hecho para vencer el cotidiano uso del tiempo y de la muerte. Tal vez este sea el signo cierto de tu origen, de tu condición de heredera del fugaz reino del Delta. Cuando mis brazos se alcen para recibir a la muerte, tú estarás allí, de nuevo, intacta, haciendo más fácil el tránsito, porque así serás siempre, porque hija eres del linaje de los Lágidas. Razón del extraviado. Para Alistair Reed. Vengo del norte, donde forjan el hierro, trabajan las rejas, hacen las herraduras, los arados, las armas incansables, donde las grandes pieles de oso cubren paredes y lechos, donde la leche espera la señal de los astros, del norte donde toda voz es una orden, donde los trineos se detienen bajo el cielo sin sombra de tormenta. Voy hacia el este, hacia los más tibios cauces de la arcilla y el limo, hacia el insomnio vegetal y paciente que alimentan las lluvias sin medida. Hacia los esteros voy, hacia el delta donde la luz descansa absorta en las magnolias de la muerte y el calor inaugura vastas regiones donde los frutos se descomponen en una densa siesta mecida por los élitros de insectos incansables. Y sin embargo, aún me inclinaría por las tiendas de piel, la parca arena, por el frío reptando entre las dunas donde canta el cristal su atónita agonía que arrastra el viento entre túmulos y signos y desvía el rumbo de las caravanas. Vine del norte, el hielo canceló los laberintos donde el acero cumple la señal de su aventura. Hablo del viaje, no de sus etapas. En el este, la luna vela sobre el clima que mis llagas solicitan como alivio de un espanto tenaz y sin remedio. Lit 5. Desciendes por el río. La barca se abre paso entre los juncos. El golpe en la orilla anuncia el término del viaje. Vienes que recuerdes que allí esperé vanamente, sin pausa ni sueño. Allí esperé tiempo suspendido, gastando su abolida materia. Inútil la espera, inútil es el viaje y el navío. Solo existieron en el áspero vacío, en la improbable vida que se nutre de la estéril materia de otros años. Moirología. Moirología es un lamento o treno que cantan las mujeres del Peloponeso alrededor del féretro y la tumba del difunto. Un cardo amargo se demora para siempre en tu garganta, oh detenido. Pesado cada uno de tus asuntos, no perteneces ya a lo que tu interés y vigilia reclamaban. Ahora inauguras la fresca cal de tus nuevas vestiduras.
ahora estorbas, oh detenido. Voy a enumerarte algunas de las especies de tu nuevo reino, desde donde no oyes a los tuyos deglutir tu muerte y hacer memoria melosa de tus intemperancias. Voy a decirte alguna de las cosas que cambiarán para ti, oh yerto sin mirada. Tus ojos te serán dos túneles de viento fétido, quieto, fácil, incoloro. Tu boca moverá pausadamente la mueca de su desleimiento. Tus brazos no conocerán más la tierra y reposarán en cruz, vanos instrumentos solícitos a la carie acre que los invade. Ay, desterrado, aquí terminan todas tus sorpresas, tus ruidosos asombros de idiota. Tu voz se hará del callado rastreo de muchas y diminutas bestias de color pardo, de suaves derrumbamientos de materia polvosa ya y elevada en pequeños túmulos que remedan tu estatura y que sostienen el aire sigiloso y ácido de los sepulcros. Tus firmes creencias, tus vastos planes para establecer una complicada fe de categorías y símbolos, tu misericordia con otros, tu caridad en casa, tu ansiedad por el prestigio de tu alma entre los vivos, tus luces de entendido, ¿en qué negro hueco golpean ahora? Cómo tropiezan vanamente con tu materia en derrota. De tus proezas de amante, de tus secretos y nunca bien satisfechos deseos, del torcido curso de tus apetitos, ¿qué decir, oh sosegado? De tu magro sexo encogido, solo mana ya la linfa rosácea de tus glándulas, las primeras visitadas por el signo de la descomposición. Ni una leve sombra quedará en la caja para testimoniar tus concupiscencias. Un día seré grande, solías decir en el alba de tu ascenso por las jerarquías. Ahora lo eres, oh venturoso, ¿y en qué forma? Te extiendes cada vez más y desbordas el sitio que te fuera fijado en un comienzo para tus transformaciones. Grande eres en olor y palidez, en desordenadas materias que se desparraman y te prolongan, grande como nunca lo hubieras soñado, grande hasta solo quedar en tu lugar como testimonio de tu descanso, el breve cúmulo terroso de tus cosas más minerales y tercas. Ahora, oh tranquilo desheredado de las más gratas especies, eres como una barca varada en la copa de un árbol, como la piel de una serpiente olvidada por su dueña en apartadas regiones, como joya que guarda la ramera bajo su colchón astroso, como ventana lapiada por la furia de las aves, como música que clausura una feria de aldea,
como la incómoda sal de los dedos del oficiante, como el ciego ojo de mármol que se enmohece y cubre de inmundicia, como la piedra que da tumbos para siempre en el fondo de las aguas, como trapos en una ventana a la salida de la ciudad, como el piso de una triste jaula de aves enfermas, como el ruido del agua en los lavatorios públicos, como el golpe a un caballo ciego, como el éter fétido que se demora sobre los techos, como el lejano gemido del zorro, cuyas carnes desgarra una trampa escondida a la orilla del estanque, como tanto tallo quebrado por los amantes en las tardes de verano, como centinela sin órdenes ni armas, como muerta medusa que muda su arco iris por la opaca leche de los muertos, como abandonado animal de caravana, como huella de mendigos que se hunden al vadear una charca que protege su refugio, como todo eso, o varado entre los sabios sirios, o surdo en las losas del ábside.